O'n i'n teimlo'n flin bod y Torïaid yn cael rhwydd hynt i wthio'u toriadau ar ein cymunedau ni yma yng Nghymru heb fawr o wrthwynebiad gan Lafur. Dwi'n fam i dri o blant, a dwi'n sefyll dros Blaid Cymru achos dwi'n gwybod ma' Plaid Cymru fydd yn gwarchod eu dyfodol nhw. Mae bobl fy nghymuned i wedi cael llond bol ar weld buddsoddi'n digwydd yn rhywle arall o hyd. Mae'n bryd i ni fynnu tegwch. Dwi'n sefyll fel ymgeisydd Plaid Cymru, Plaid Cymru oherwydd fy mod i'n teimlo na'r plaid sy'n cynnig plaid i bawb. Plaid i bawb o bob oed, bob cefndir, ac wrth gwrs bob rhyw. Rhywbeth dwi'n meddwl sy'n bwysig ofnadwy o fewn y cyngor sir. Ges i fy ngeni a magu yma, dyma nghymuned i, dyma mhobol i, a fan hyn dwi isio gwneud gwahaniaeth. Mae gan Plaid Cymru trac record o arwain yn gyfrifol mewn amserau heriol dros ben. Mae Plaid Cymru yn darparu gwasanaethau o safon uchel, gan gynnwys meysydd fel tai, addysg a gofal, yn enwedig gofal yr henoed. Mae Plaid Cymru yn gwneud gwahaniaeth. Dwi wedi cael digon o doriadau sy'n golygu nad ydy'n gwasanaethau cyhoeddus ni prin yn gallu rhedeg. A dwi wedi cael digon o feio y pobl mwyaf bregus o fewn ein cymdeithas am yr angen am y toriadau yna. I'm voting Plaid because I feel they're the party that listens and they're all about inclusivity and diversity. Dwi wedi cael llond bol ar uh, Llywodraeth Llafur sydd ddim wedi gweithio er budd bobl Cymru. People are sick and tired of councillors, other parties coming into our communities, promising the world, they get elected, but don't do nothing, and all that promises just evaporate into hot air. Dwi'n aelod o Plaid Cymru erioed a dwi'n meddwl am ond y nhw fedar edrych ar ôl yn gwasanaethau a'n cymunedau ni. Bydd Plaid Cymru yn brwydro dros hawl sylfaenol bobl i gael cartref diogel, cyffyrddus a fforddiadwy. Mae 'na newid ar droed wrth i bobl ifanc ar draws Cymru sefyll yn yr etholiadau dros Plaid Cymru. I ni am fynnu gwell gan y Ceidwadwyr creulon a'r Blaid Lafur llipa. A dyma ein hamser ni i brofi bod dyfodol gwell i gael i'n cymunedau lleol. Dwi'n credu bod gan bob un ohonon ni lais, a bod gan bob un ohonon ni'r hawl i gael y llais wedi ei glywed. Gyrrwch neges i Lafur ym Mae Caerdydd, digon yw digon. Plaid Cymru yw eich plaid leol chi. Pobl Plaid Cymru yw eich pobl chi. Gyrrwch neges glir i lywodraethau Caerdydd a Llundain ar Fae'r Pedwerydd bod chi ddim yn fodlon cael eich anwybyddu rhagor. Pleidleisiwch dros roi'ch cymuned chi yn gyntaf. Pleidleisiwch dros Blaid Cymru. Pleidleisiwch Plaid Cymru. Pleidleisiwch Plaid Cymru, plaid i bawb. Pleidleisiwch Plaid Cymru. Pleidleisiwch dros eich cymuned. Plaid Cymru, Plaid Pawb. We're in this together, gyda'n gilydd. Un Gymru.